Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Эпир паян хамӑрӑн студие Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш ҫамрӑксен театрӗн режиссерне, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятельне Вячеслав Оринова йыхравлас терӗмӗр. Вячеслав Николаевич, ырӑ кун пултӑр! Ырӑ кун пултӑр! Тин кӑна эпир Пӗтӗм тӗнчери театр кунне паллӑ турӑмӑр. Мӗнле иртрӗ вӑл? Уяв уяв пекех иртрӗ-и? Ну, чӑннипех те ӗнтӗ вӑл пирӗншӗн, театрта ӗҫлекенсемшӗн вӑл чи пысӑк уяв вӑл. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах ӑнланатӑр, шахтерсен хӑйсен уявӗ вӗсен, вӗрентекенсен хӑйсен уявӗ, театрта ӗҫлекенсен хӑйсен уявӗ. Ҫавӑнпа та ку вӑл уяв театрта, ну, эпир артистсене кӑна куратпӑр-ҫке-ха ӗнтӗ. Режиссер та вӑл ытлашшиех курӑнмасть. Драматургсем те, унта театрта питӗ нумай цехсем, цехсенче ӗҫлекенсем те, пуриншӗн те питӗ пысӑк уяв вӑл. Мӗнле туйӑнчӗ ҫав уяв кӑмӑлӗ? Пулчӗ-и? Пулчӗ, ман шутпа пулчӗ. Эпир ӑна ҫав сывлӑшӗнчен туйса илме пулать. Зала халӑх пуҫтарнинчен, ну, кунтан те ытларах театрта ӗҫлекенсем пуҫтарнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Но анчах та экран килнисем те куркаларӑм, куракансем ӗнтӗ. Театр вӑл куракансемсӗр хӑвӑрах ӑнланатӑр, пурӑнма пултараймасть. Эпир камшӑн ӗҫлетпӗр? Куракансемшӗн ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та вӗсем ман пата ӗнтӗ темиҫе шӑнкӑрав та пулчӗҫ ҫак уяв каҫӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ. Вот тавтапуҫ, ку вӑл халь пирӗн ҫирӗммӗш хут иртрӗ. Чӗнтӗрлӗ чаршав пирки сӑмах пырать. Чӗнтӗрлӗ чаршав, питӗ тӗрӗс. Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса 20 ҫул каялла тапратса янӑ. Вот кӑҫал, ну халь мӗнле ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ эп сире ҫавна кӑна каласа хӑваратӑп кӗскен чӗнтӗрлӗ чаршав пирки. Унччен калӑпӑр жюри членӗсем театрсенченех пулнӑ. Ну, хӑвӑрах ӑнланатӑр ӗнтӗ, театр, кашни театрта ӗҫлекен те хӑйӗн театрӗ пирки ытларах шухӑшлама пуҫлать ӗнтӗ. Ку йӗркеллӗ япала вӑл, ӑна мӗн... Хӑйсенне хӳтӗлетӗн. Хӑйсене хӳтӗлеҫҫӗ. А кайран вара ӑна эпир тахҫанах вӑл ыйтӑва тапратнӑччӗ. Аякран чӗнсе илес пулать специалистсене, театр критикӗсене, театроведсене. Вӗсем шел пулин те пирӗн хамӑр республикӑра питех ҫук-ҫке-ха. Ҫак Фаина Александровна Романова кайнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫав вот вӑл пушӑ вырӑн тӑрса юлчӗ пурпӗрех хуть темле пулсассӑн та ӗнтӗ. Ҫыракансем пур-ха ӗнтӗ, анчах та тӗплӗн театра пӗлекенсем, театр саккунӗсене, театр пурнӑҫне пӗлекенсем, ӑнланакансем вӗсем сахалтарах. Ҫавӑнпа та эпир халӗ жюри членӗсене аякран чӗнсе илетпӗр. Советская Чувашия хаҫатра ӗҫлекен Маргарита Красотина ҫав таранччен тарӑн туйса пӗлсе хак парама пултаракан корреспондент. Вӑл жюрире пур-и? Вӑл жюрире ҫуккӑ. Ҫук, ну, жюри членӗсене ӗнтӗ кӑҫал, кӑҫал калатӑп-ха ӗнтӗ, ӑна культура министерстви, театр деятелӗсен пӗрлӗхӗ, союзӗ, вӗсем пӗрле канашласа ӗнтӗ йышӑну тӑваҫҫӗ. Кӑна эпир, эпир каланипе мар вӗт ӗнтӗ, театрта ӗҫлекенсем каланипе мар, эпир сӗнме пултаратпӑр. Калӑпӑр, Ирина Мягкова вӑл пӗтӗм тӗнчипе паллӑ театр критикӗ вӑл Мускавран. Вӑл яланах эпир мӗнле йыхравланӑ вӑл унтан Андрей Якубовский хӑй вӑхӑтӗнче питӗ нумай килсе ҫӳретчӗ ӗнтӗ. Халӗ шел пулин те ватӑлчӗҫ вӗсем. Анчах та Йӗпхӳ хулинчен Дина Давлетшина кӑҫал ҫӗнӗ тата сан килчӗ пирӗн вӑл режиссер та вӑл, артист та вӑл нумай ҫул хушши ӗҫленӗ Магнитогорск хулинче хӑйӗн театрне йӗркелесе янӑ ҫын вӑл, ну, легендӑллӑ ҫын ӗнтӗ вӑл. Виктор Шрайман пулчӗ. Виктор Шрайман. Ну, вӗсем ӗнтӗ шалтан пӗлеҫҫӗ, кураҫҫӗ. Вӗсем театрсене ӗнтӗ, вӑл пӗрремӗш хут, сӑмахран, пирӗн республикӑра пирӗн театрсене курса хак пачӗҫ вӗсем ӗнтӗ. Ну, вӗсемпе юнашар, паллах, пирӗн хамӑр республикӑрисем те пур ӗнтӗ. Бушуева вӑл гуманитари институтӗнче ӗҫлет. Да. Унтан Ольга Тургай вӑл радиора ӗҫлет. Унтан Галина Скворцова вӑл театр деятельсен пӗрлӗхӗн председателӗн ҫумми пулать ӗнтӗ. Вот тата кам пулчӗ унта? Ну, вӗсем хӑйсем пӗтӗм кашни спектакльсене те театрсем хӑйсем тӑратаҫҫӗ номинаципеле. Ӗнтӗ вот аслисем валли спектакль тата ачасем валли. Ҫав икӗ спектакле, кашни театрӑн икӗ спектакль, сӑмахран, вӗсем пӑхса хак параҫҫӗ. Сӑмах май каласан, эсир Чӗнтӗрлӗ чаршава кӑҫал ӗнтӗ ача-пӑча спектакльсене тӑратнӑ пуль-ха. Ну, Эсир мӗн илме тивӗҫ пултӑр? Эпир икӗ спектакль тӑратнӑччӗ ӗнтӗ. Пӗри вӑл «Любовь и ненависть» ятпала тухрӗ, вӑл пластикӑллӑ спектакль. Вӑл пирӗн театршӑн кӑна мар, вӑл республикӑри театрсемшӗн ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Ӑна Мускаври Пӗр сӑмахсӑр. Да, пӗр сӑмахсӑр, пӗр сӑмахсӑр сехет ҫурӑ вот пирӗн вӗт ну мӗнле вӑрттӑнлӑх пур. Артистсем вӗсем сӑмах хыҫне пытанма тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмах пур пулсассӑн, а сӑмах ҫуккӑ пулсассӑн пурнӑҫӗ ҫуккӑ. Вот вӑл ҫав пурнӑҫне чи кирли вӑл ҫав сӑмах хыҫӗнчи пурнӑҫа тупас пулать. Эсир хӑвӑр та драматург, вот эсир ҫырса панӑ, анчах та сӑмах шайӗнче кӑна мар-ҫке, сӑмах айӗнчи пурнӑҫне тупса палӑртса хамӑр чун-чӗре витӗр шӑратса кӑларас пулать ӑна. Режиссерӑн ӗҫӗ ҫавӑ? Вот режиссерӑн та артистсемпе пӗрле ӗҫлени ӗнтӗ вӑл. Ҫак ӗҫе эпир туса ирттернӗ Любовь и ненависть пирки калатӑм ӗнтӗ. Вӑл тӗлӗнмелле лайӑх япала пулчӗ. Унтан ачасем валли, ну, паллах, эпир ача-пӑча театрӗ, ытларах пирӗн репертуар ачасем валли. Чӑвашла та, вырӑсла та юмахсем тӗрлӗрен спектакльсем кӑларатпӑр. «Аленький цветочек» текен кӗрен чечек пьесӑна ӗнтӗ ӑна эп хам пӗчӗк чухнехинчен те астӑватӑп, театрсем лартнӑ ӗнтӗ, пирӗн яла пырса кӑтартнине те астӑватӑп эп ӑна ача чухнехи асра юлнӑ вӑл спектакле Чӑваш академи театрӗн артисчӗсем. Ку спектакле эпир вырӑсла хатӗрлерӗмӗр. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӗнтӗ, Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн та кӑтартрӑмӑр. 40 ытла пӗр 50 спектакль вылярӑмӑр ӗнтӗ эпир ӑна. Ҫавна та, ҫавӑнпа та ӑна коллектив пирӗн ҫак «Аленький цветочек» спектакле тӑратрӗ. Ну, калама пултаратӑп. Критиксем килнисем ӗнтӗ сӳтсе яврӗҫ. Ытти театрсенче сӳтсе явман, анчах та пирӗн патӑрта коллектива пуҫтарса вӗсем сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем палӑртса хӑварчӗҫ ӗнтӗ лайӑх тесе, ну, кирлӗ пек сӗнӳсем те парса хӑварчӗҫ ӗнтӗ. Ку вӑл пире астӑватӑр-и, пирӗн хисеплӗ Владимир Ильич Ленин калани, тӗрӗс ҫулпа пыратӑр юлташсем тенӗ пек, ҫавӑн пек ҫулне кӑтартрӗҫ вӗсем. Айккинчи критиксен сӑмахӗ ҫав тери пӗлтерӗшлӗ апла сирӗншӗн. Вот ҫавӑнпа та маншӑн вӑл ятсем, мӗнсем ӗнтӗ лайӑх япала пуль-ха ӗнтӗ вӑл театра палӑртни уйрӑмах театршӑн. Эп хамшӑн каламастӑп. Режиссер тени вӑл ирӗлсе каять вӑл, вӑл курӑнмалла мар, вӑл артистра ҫухалмалла, вӑл драматургра ҫухалмалла, сцена ҫинче. Вот вӑл вӑл курӑнман ҫын, анчах та пӗтӗмпех ҫавна сӑнарлӑ кӑтартса памалла. Тӗп шухӑшне драматург мӗн каланӑ, тӗп шухӑша палӑртса ӑна кӑтартас пулать сӑнарлӑ. Вячеслав Николаевич, ҫамрӑксен театрӗ юлашки вӑхӑтра грантсемпе тӗплӗ ӗҫлет. Выляса илетӗр вӗсене. Вара ман тӳрех ҫавӑн пек ыйту ҫуралать. Наци драматургийӗ ҫине ытларах пӑхма май памасть-и ҫакӑ? Питӗ кӗтетпӗр-ҫке-ха. Хамӑрӑн культурӑна, хамӑрӑн ӳнере сыхласа малалла аталантарасшӑн пурте. Паллах, ун пирки калаҫӑвӗ те ҫук. Ну, эп театрта тахҫантанпах ӗҫлекен ҫын, 40 ҫул кӑҫал ӗнтӗ театрта ӗҫлеме пуҫланӑранпа, ҫавӑнпа та манӑн унчченхи вӑхӑтра ӗнтӗ хам ертӳҫӗ пулнӑ чухне пӗрремӗш вырӑнта ман яланах наци драматургийӗ пулнӑ. Наци драматургийӗ. Вара пӗтӗм чӑваш авторӗсене пӗр 10-15 ҫынна асӑнма пултаратӑп эпӗ. Вӗсем нихҫан та ҫырман, вӗсемпе ӗҫленӗ. Хамӑр чӑваш ҫыравҫисемпе, пуринпе те тенӗ пекех. Унта вӗсем калӑпӑр ҫырса параҫҫӗ авторсем. Енчен те шухӑшӗ, шӑнӑрӗ пур пулсассӑн, ӑна эпир йышӑнатпӑр. Кайран вара малалла ӗҫ тапранса каять. Ну, хӑвӑрпа та ҫавӑн пекех ӗҫленӗ пуль тетӗп-ха. Сирӗн пьесӑна Чӑваш академи театрӗнче те лартрӗҫ, пирӗн патра та. Режиссерпа ӗҫленӗ тапхӑр пур тата вӑл драматургпа иккӗшӗн хушшинче. Вот калӑпӑр, мӗнле шутлатӑн, ҫавӑн пекрех тусассӑн тесе, темскер хушса мӗн туса мар ӗнтӗ, ҫавӑн пекрех тусассӑн вырӑнлӑрах пулнӑ пулӗччӗ тесе, кӑна ӗнтӗ, паллах, мӗн хушать, мӗн тума хушать, диктовать тӑвать вырӑсла каласассӑн ӗнтӗ. Ӑна театр саккунӗсем, театр саккунӗсем, театр сцена саккунӗсем хӑйӗн пур-ҫке-ха унӑн. Драма хӑйӗн вӑл мӗне, вӑрттӑнлӑхӗсем вӗсем. Ҫавсене, паллах, ӗнтӗ режиссер вӑл, ну, ӑна вӗреннӗ ӗмӗр тӑршшӗпе вӑл пӗлет, вӑл темле драматургсемпе те, классиксемпе те ӗҫлет вӑл, ҫавӑнпа та вӑл кирлӗ пек сӗнӳ пама пултарать чӑваш авторӗсене. Ҫавӑнпа та сирӗн ыйту ҫине хуравласа аккун пек калатӑп эпӗ. Халӗ эпир кашни ҫул ӗнтӗ Иосиф Дмитриев шел пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Эпир театрта кашни ҫулах ҫак драматургсен лабораторине ирттеретпӗр. Вот Иосифа йӗркелесе ирттерме пуҫланӑччӗ ӑна. Ҫапла вӗт? Ҫав лайӑх. Паллах, лайӑх. Ун пирки калаҫӑвӗ те ҫук. Кирлӗ пек специалистсене чӗнсе илетпӗр эпир. Унтан та, кунтан та, Мускавран та, таҫтан та лайӑх пӗлекен, наци драматургине пӗлекенсем. Анчах та эпир хамӑр. хамӑр республикӑри драматургсемпе авторсемпе кӑна мар, тата ытти, ну, пӗтӗм всероссийский те пӗр ӗнтӗ, пӗтӗм Раҫҫейри драматургсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вара унта 70-шер пьеса таран ярса параҫҫӗ, эпир вӗсене вулатпӑр, суйласа илетпӗр, калӑпӑр ултӑ-ҫичӗ пьесине. Вара авторӗсене чӗнсе илсен, ну, паллах ӗнтӗ, унта пирӗн чӑваш авторӗсем пысӑк вырӑн йышӑнмалла, ҫурри таран пирӗн тӗллев ӗнтӗ. Вӑл вӗренме май парать, вӑл драматургсене те май парать. И ҫавӑнтах тупӑнать вара пьесисем те тупӑнаҫҫӗ. Ҫав, вот калӑпӑр, Иосиф Дмитриев юлашки ӗҫӗ пулчӗ ӗнтӗ унӑн. Михаил Желтов пьеси тӑрӑх хӑй те хутшӑнса, майлаштарса ҫав спектакле ну, пурпӗрех туса ҫитертӗмре пӗр. Асамлӑ вӑй. Асамлӑ вӑй пирки калаҫу пырать. Питӗ тӗрӗс. Кӑҫал Вячеслав Николаевич пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ Раҫҫейпе театр ҫулталӑкӗ. Ҫав туйӑна те сирӗн театрта ҫулсем уҫӑлса пыраҫҫӗ, мӗнле плансемпе ӗҫлетӗр? Сирӗн пата пырса ҫапӑнма ҫук унта, питӗ пурте ҫиҫсе тӑраҫҫӗ, пурте ӗҫлӗ. Тем туса пӑрахасла туйӑнатӑр-ха ҫулталӑк вӗҫӗччен. Кӗтетпӗр. Кӑна лайӑх каларӑр, кӑна лайӑх каларӑр. Вот ҫак тӗп япала вӑл. Ҫав куҫсем ҫиҫсе тӑни пулмалла театрта ӗҫлекенсен. Енчен те сӳннӗ куҫсемпе пырсассӑн, эпир сӳннӗ чунсемпе пырсассӑн, сцена ҫине тухсассӑн эпир куракана ярса илейместпӗр. Куракана пирӗн ярса илес пулать, ӑна тӗлӗнтерес пулать ӑна. Ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ туйӑмсем уҫса палӑртас пулать. Ӑна пурнӑҫра пурӑнма майсем, пулӑшу, хӑйне евӗрлӗ пулӑшу вӑл, чун-чӗре пулӑшӑвӗ вӑл. Ҫавӑнпа та халь хамӑрӑн ҫурт пурри, вот вӑл чи пахи тесе шутлатӑп. Юсавне вӗҫлерӗр-и-ха? Юсав ӗҫӗсем, вот куратӑр-и, юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ пирӗн, анчах та театра хупмарӑмӑр. Пултарулӑх ӗҫӗ те юнашарах пырать. пырать. Унта мӗнсем, строительсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнтах мӗнӗпеле вӗсем урлӑ каҫса ҫӳресе каҫару ыйтатпӑр ӗнтӗ. Чӑрмантаратпӑр пуль-ха пӗр-пӗрне, анчах та эпир ӗҫленӗ. Ӗҫ халӗ ҫӗнӗ спектакльсем хатӗрлетпӗр. Вот тӗрлӗрен грантсемпе тетӗр. Кунта ман чи малтан Елена Васильевна Николаевана асӑнса хӑварас килет. Ну, ӑна пире турри ярса пачӗ ку директора, кун пек директора. Пурччӗ пирӗн Зоя Дмитриевна Ердыкова чунӗ ҫӳлти патшалӑхра пултӑр. Вот унран та ман шутпала кӳренмест пуль тетӗп Зоя Дмитриевна. Унран та ирттерет пуль. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӑл кунта хупӑнса лармасть вӑл. Республикӑра кӑна мар, Раҫҫей культура министерствипе, театр деятелӗсен союзӗпе Мускаврине, Раҫҫейрине калатӑп ӗнтӗ, тӗрлӗрен ӑҫта мӗнле май пур Мускав шайӗпеле, ҫавӑнта ҫӳрет вӑл калаҫса татӑлса тата вара, паллах, укҫи-тенки пулсассӑн тепӗр ҫӗнӗ спектакльсем кӑларма пултаратпӑр. Ҫӗнӗ спектакльсем. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫул, кӑҫалхи ҫул та палӑртса хӑварнӑ тӑрӑх эпир ҫичӗ спектакль. Ну, патшалӑх задани пур, вӑл пилӗк спектакль кӑлармалла пирӗн те. Пилӗк спектакль пуҫне, вӗсемсӗр пуҫне тата тепӗр икӗ спектакль хутшӑнать. Но тата тепӗр ҫӗнӗлӗх пирӗн. Эпир хамӑр кӑна мар, хамӑр ӗҫлени, ну, вӑл, ну, режиссер почеркне ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ, вӑл мӗнлерех шухӑшланине пӗлеҫҫӗ, анчах та тата аякран илсе килме тӑрӑшатпӑр, чӗнетпӗр эпир. Вот халь Беляйкин ӗҫлет, халь Гоголӗн «Шинель» пьесине кӑлармалла. Унсӑр пуҫне тата Александр Огарев ятлӑ режиссера, вӑл халь ӗнтӗ Раҫҫейпе кӑна мар, пӗтӗм тӗнчипе паллӑ режиссер, вӑл Мускав режиссерӗ. Ӑна эпир чӗнсе илтӗмӗр кӗркунне. Кӗркунне вӑл Вишневый сад, чие садне Чеховӑнне лартать. Ҫав таранччен кӑмӑллӑ Вячеслав Николаевич. Апла пирӗн паянхи калаҫӑва пӗр сӑмахпа пӗтӗмлетес пулсассӑн Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ паянхи самана вӑхӑт уттипе тан утать. Тавтапуҫ сире пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн студире паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн режиссерӗ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Вячеслав Николаевич Оринов пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен сыв пулӑр.